Horas madihamu nama nami, dohot ina nami, nah holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Pacupa hita muse marhite program na margoar sulu-sulu do hatam. Jala renungan di hita sadarion, imanani sa Lukas 2:10, songonom ma didok disi. Alai dok sursuruani matunasida, unang mabiar hamu. Ay barita halalas na rohagurang do buat tu hamuna persaulian ni sadok bangsui. Damang dainang taboto matong siya mulanay yang go ala manang butcher ni habiaroni ima dosa. Hati si Adam dot si Hawa diperlaki din diputikon jala di pangan nasida ma perbue ni hau na ditongan ni perlahi. Laus hati haido nasida gabe mardosa. Songgop matu nasida biar dohot ila pola gabe martabuni nasida. Ale atik pesongoni dada nasida gabe ro tu debata manopoti dosana. Alai debata sabing ro mangalului nasida ala ni holong neruani debata tujol main. Di hati hai laus dipatu pado pahen nasida sian bobak. Asa unang ngalian jala unang marsay marabe nasida. Suang-suang itu memang dainang mulai dimulai HP na dosa parahon biar taboto ma sian hatan itu hatta. Ya hatu tu budi Yesus ma belok ke biar asa unang bema biar jolmai. Ada orang setubuh di Yesus nunga makatai debata marhite suruh-suruan na margoar si Gabriel Roma nopot si Maria mandok unang mabiar ho ale Maria. Ada potan asin roha doho di debata. Lasong nido dung tubuh Yesus si Rosur-suruani musim mandok tunasida unang mabiar hamu ay barita halalas ni rohabulod doh buat tuamuna persaulian ni sadok bangsui. Aha mahoro barita buluni ima barita taringotu hatu tubuh ni Yesusi. Tubuh ibana tu bertibion pola gabe jolma ibana. Asa mambelo ko biar se jolma. Lubisianita he disolukong oluna. Tuak ka jolma na olo persea tu ibana. Biasa do tadehon ima edde taringot tu hatu tubuh ni Yesusi. Dibuka detai di dok. Halalas na rohabulon. Ima taringot tu nang tubuh Yesusi. Ale namang dainang nang penang tubuh Yesusi di Bethlehem 2000 tahun na salpu dang adong gunani. Mulurang tubuh Yesusi derohata ganup marsada-sada. Atong HP boido manang denggan sukunot tarohata ganup bohatu tu. Nunga tubuh Yesusi derohaku. Manunga tubuh Yesusi derohata boy matong magobiari. Alai marsu tubuh Yesusi derohata tok tong do disonggopi biar.
Nian nang penang tubuh Yesus si derohata si patado olo hita mabiar alai dang marsihot behita mabiar. Eta botol takas dihita na persea ima nang tubuh Yesus derohata diganup pita molo pehita moding manang mate adong do hape hangoluan na manoktong ima hangoluan na saliling-nililing na diliod de bata tu hita nang persya tu Jesusi atong api-api na masa di ngulut taon nang petaboto sonari gudang sahit ala ni COVID sa polusia dang perlu hita magopo gabi mabiar alai tapagobos maha persiot tatu debata alahata na madok hapaw saddo ibana atong tapagobos maha persiot tatu debata ay ibana do na mga leon gugo dohot na mga lehon pos niroha dihita. Mulai ate madi hamuna mang dainang siala dong dibagi hamuna renungan na pedek di manugoton. Tuhan Yesus ma na mamas-masu hita sa luhut na satu na pasupahita di hari na nang ro. Amen.